ita. At do'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. No agom ka at ado ti mapukaw ken ka. Tampok dito'y programa tayo. Kasta! Ay, dahil tarakit, anastrek mo ba kahit? Ay na, Jose, lakay. Mayat! Instant money gayam tinastrek ko apag sapulan. Katay lang tipuunan sika. Mayat, ano kasta? Talaga ang mayat. Agasam jay lugan ni Kondring anay sa pulak iti bayar. 10,000 tinabingay ko. Idin to tawan apulos ti kwartak ngayon puunak. Nagsapulak lang iti bayar. Isungarod ako nakanapintas tinasirek mo apang gedam, Cherry. Mayat na ita. Ay talaga. Iso nga itultuloy kon ti agbalin a broker. Uray anya asa ni kwa ang mabalin ko nga isapulan iti bayar. Isapulak. Isupay ti mabingay ko. May mayat kit di no daga, kas kada solar. Wano day tay balay ken solar ti mailakom. Wano maisapulam iti bayar, Cherry. Ay dakdakkel ti bingay mo no kas jay. Amangan ka 2 milyon at ti mabingay mo. Ay, kasta aya. Wen, depende ti kangina ti property ang maisapulam iti bayar. Nay, mayat sa nga agpaiso Ay, payman, takas ta nga agpaiso ti aramida. Wala, dakdakkel ti matgadam ko naklangarudin. Ang, kasanon nga, no adda ti agsakit tinakam na kanyak. Akas tamot lang ti panggadan na. Apay ko mga agsakit tinakamdakan ka no bilang. Nalalain ka nga rod ng isuda. Agsakit ka tinakamdan. Di mo pampanunutan dahi ta. Kastala tibya. Anak ko, mababain na kun kada kayo kun ninulay. Ne, apay nanang, anyat pagbainan nyo nga Ewan tada kayo umutan nga agasawa ti kanayon nga umay dito ibalay, ang mga asikaso iti masakitan nga amayaw. Nang runa ka ninuli nga asawam. Kitaam man ita, isumanon ti mang suksukat iti naidalitan nga amam, takasano. Jakmat ngamin kabailan nga agmaymaysa. Awan ti rumbang apagbainan nyo, nanang. Kan maysa, amuyo mat anaasidag tirik na ti asawa ken ni tatang. Nang runa kat di makalmat nga ulila iti ama. Basta, mababainak kada kayo anak ko. Kinunak mat ten, nanang. Awan ti rumbang apagbainan nyo. No kasapulan nyo ti tulong, ibagayo laang taumalatiw kami kininuli. Kakaiso na nga adda tayo laang iti maymay sa compound. Sa bagay. Ay, naimbaglakit de. Tanapanunot yung tinagbalay dito imatlaang solar tayo. Tano saan? Ay, unay kat nga tanarigat ko ita. Tanaidalitan ti amayo. Nanang, masapul nga agtitinulong tayo para kinitatang. San arumbang abaybayan tayo? Kastala ti biyag, nanang. Talaga si kanti manggamulo dito italon ti katugangan ta. Wala na manong Jose. Amo mo't naidalitan ti katugangan ta. Day takit nga ron. Sapay nagdakkel sa ti mabusbus iti agas na. Puno day tamanong. Nakautang-utang pa'y nga rodon ni nanang. Ay sos, kasanon tulangan nga bayadan ni nanang dagiti na utang na. Kaya't pagtitinulungan tayo ton manong. Anya? Na. Apay nga araman na kami agbayad no bilang. Da kayo akin ipagbabit ti mang tulong kan kuana. Tada kayo matyada iti solar da. Sanda kami nga iramraman tawan kami jay Da kayo ti mang tulong kada kuada. Kastala ti biyag. Ay, punanang. Ay, anyan na pan nakairanranan. Awan mo't kwartak. Ha? Di pa'y matlan nakasweldo ni Jose iti pagtrabahuan na. Apay da babit ngay. Isuda ti adda iti asidagyo. Dumawat kayo kadakwada Ay na anak ko, no labsan ti agsarita. Isuda nga rodon ti mang bibiyag kada kami iti amam. Ninuli abayaw mo ti manggamgam mulo iti talon tayo. Tanay dalit kat nga rodon ti amam. Iso am alaksid iti talon anatawid ninulay. Gamgamuluan na matan ti talon ti amam. Kat ti matmat gadan na ijay. Ititod na amin kanyak. Tapno adda paggastos ko para iti amam. Ay katrumbang laeng Tanagpatakdardakat nga rod iti balay iti solar tayo. Naimbag nga rod, tanapanunot na ti kasjay anak ko.
Tano saan? Unay kat ko maarigat ko itan ang mga sikaso iti naidalitan nga amayo. Awan pa'y kwartak nanang. Isu nga inkay pa'y umutang. Ado nga rodan ti utang ko ken ni kakaislaw. Isu ti as-asit gak no masapol ko ti kwarta. Mabainak pa yan amapan ken ko ana. Isu nga imayak ken ka anak ko. Tanaira na nga awan pa'y mo't kwarta ni Babit nga adem. Kat masapol manen ti amayo ti agas. Ay na, pasensya ka nanang. Naira na nga awan pa'y mat kwartami kan ni Jose nga asawa. Pasensya kayo. Nanang, adda pa'y mo't basit agatad nga iduldulin ko. Apay adi kay nang ibaga kanyak ngay. Mababainak nga minan anak ko. Da kayo latan ken ni Noli nga asawa. Bakit? Bakit? Darasam! Mangayap kayo di pangiluganan tayo kan ni Tatang. Naskinipan tayo di ospital. Ha? Apay nga Bakit? Darasam! Tasakruyo kan ni Tatang! Wan, Noli! Wan! Mapanakon! Saritaan ta, Babet. Tapno saan na ta amang ngagdag iti makilamlamay. Apay ka di manang. Anya ti ibagam. Nalaos ti ladingit ni nanang. Gapu iti nakatay ni Tatang. Kas inauna, siya kun ti makaammo amang igam iti amin nga abuloy. Kandad dumapay atulong pinansyal ama itad kada tayong. Si kanto mat ti makaammo ngagpalengke kan agluto iti makan. Para kadag iti makilamay. Aging gaama itabon ni Tatang. Wan manang. Nasaya at tamaawatan nak. Masapul nga agtitinulong tayo. Aging gaama itabon ni Tatang. Anya dita kwin-kwinta, bakit? Amin anabusbus kan nakulikta atulong. Manipod na imasayag. Aging gaan ay tabon day di Tatang. Kastaya. Wen, dakkel gayam agatad tinaur-ur ide Nabayadak mo tanti amin agastos. So adakkel pa'y dahito nabati kanyak agatad. Kate, anyang iti planong itinabati nga igam mo a kwarta makay? Kat siyak mo tinakakaamoy ti amin. Di kukwak dahito yan. Ay katrumbang lang, Cherry. Di mo kunan nga sublimpay lang kanina ng tinabatay. No di mo na imanipulaan na imbag tinaur-ur at tulong. At nangarod kasta mabatikan ka. Iso arumbang la kukwam daytan. Talaga? Anya ko maaga po nga isublik pa'y lang ngay. Kukwatan daytoy, Jose. Di ka matan mauray amapan ijay balay anak ko. Iso asya kunti may dito'y balayo. Apay aya, nanang. Anak, amang ano ada na bati iti naurur at tulong idipim mo sa iday di amam. Masapul ngamin abayadak dagiti na utang ko. Ay Hindi na- sus. Kat no panggap kayo mat atalaga akasarita ko mananang. Tadamagag kada kayo, no anya ti aramidan tayo. Tanay, dakkel mat tinaisupusup ko iti gastos idi natay day di Tatang. Ha? Kayat mo asawan, Chere. Nagkurang tinaurur. Nalawag mat ti imbagakkan ka, nanang. Sinupusupak ti kurang iti gastos. Dakdakkel pa'y nga rutin supusup ko. Ngam tinaurnong nga abuloy. Angam jak pabayadan. Ay na, kasanungatan nga'y dagiti utang ko. Tangay adda kayo matlaangan ditoy. Ibagak nga rudan ti solusyon, nanang. Kasayaatan no ila ko yun jay balay kan sular anapanawan day di Tatang. Taumay kayo langan agnaad ditoy. Ti mapaglakwan, paggugudwan tayo. Ha? Cherry anak ko. Jack ibagbagaan na agom ka. Ngam panunutom ko madya ibagbaga ti dadduma. No agom ka, ad-ado, ti mapukaw ken ka. Ha? Nanang, saan akinaagom ti araramidag? Ngamin, day talaang ti solusyon. Tapno mabayadan nyo ti utang nyo idi na idalit day di Tatang. Awanan ti sabalipay. Kastala ti biyag. Jak nagsingsingir idi si bibiyag pa'y day di basyo nga asawam. Taamok ti sitwasyon nyo iday. Ngam ita tawanan,
masapol kumat tinautang mo a kwartak. Kabsat Islaw. Kas itinakunak ide, kabsat. Uray saan tan niya interesan tinautang mo. Takasla tulong kumateng iti day dibasyong nga asawam agayem kumay. Agyaman no kasta, Islaw. Ngem, mabalin ka di nga ikan na kami iti pawayway. Tapno maisapulan mi mo't ti pagbayad mi ken ka. Amom bataman nakaawatak. Iswa sige. Pagsaritaan ta na imbag. No aging gat kaano arumbeng abayadan nyo ti utang yu kat. Bakit? Magustuak launay. Siyak pa iti ko na, Jose. Danda ni Jack nalapdan ti bagik. Idi imbagan ni nanang ano agom ka. Ado ti mapukaw kan ka. Nanay. Anyang iti kayat na asawan iti kasta nga imbaga na. Anya pa'y ngay. Kayat na apagparangan nga ag-agumak tinapanawan day di tatang. Rombang lang mati ko nakabingayan mi ti mapaglakwan iti solar kan balay. Anapanawan day di tatang. Aguray ka man bakit? Kayat mo asawan? Malaksid iti dakkel agatad amaliksab ta no manugutin ni nanang mo amailakon ti solar kan balay. Makibingay ka pa iti mapaglakwan? Saan la asyak? Siguradwak to adwata ang maikan iti bingay, Jose. Nanay. Mayata. Napadasa kung tinagila ko kadagiti sanikwa. Talaga adakkel ti kwarta dita. Adamatan nakasarita kasi dadaan amang gatang iti balay kan solar dananang. No bilang tauman nugutan ni nanang amaila ko dayjay. Kat ti pagsayaatan na, napagsaritaan min no mano ti pananggatang nanto. Ngam, kagudwala ang tinapagsaritaan mi agatad ti ibagak ken ni nanang. Tajay kagudwa, kukwata dayjayan. Sabalin tupay jay mabingay ta. Tatalaga nga ipilit ko ken ni nanang nga adda bingay ta. Ay, talaga amayat dahi ta na panunot mo, Chire. Ay di oray bagadan nga agom ka, basta importante ka, dakdakkel ti mapan ka data. Rombang laang Ay na, bak ng tanton. Kasta latibiyag. Na talagang awanan ti sabali a solusyon nanang. Anya ngay nga rod. Jakman ko maumanugot. Awan ti maaramidak. Tamasapul mat amabayadan tayo dagiti na utang tayo. Agyaman tamawatam anak ko. Kasano kay tungay. Sa dino ngay ti pagnaudan nyo. Kuna ni Noli nga asawa, arugyan nan asimpaan ken palawaan ti kalapaw ijay talon, nanang. Ijay kaminto pay laeng bayat adi kampay nakasarak iti sabali a lugar apang ipatakderan mi iti balay. Agyaman taman nakaawat ka anak ko. Tinapateg, nanang, mabayadan tayo tinautang tayo ini. Nakababain ngamin no saan tayo ang makabayad. Gayem kumitkat jay kinasaritam amang gatang iti solar ken balay anapanawan day di amam balasang ko. Ay, kastay Mang Islaw? Agayam kayo gayam? Wen balasang ko. Nasingid kami nga agayam. Iso anay baga na kanyak ti amin asaritaan yaw. Balasang ko. Laglagi pum kumatay pagsasao ako nana. No agom ka, adaw timapukaw ken ka. Di kay manmat, Tata Islaw. Di kay katagyaman, tamabayadan tunti utang kada kayo ni nanang. Wen agam nakaromete. Ay na, di kay makibiyangan, Tata Islaw. Kasta latibiyag. Mala, makaamu ka. Ngam di mo to kumakunaan, adi ka pinatigmaanan. Tino ti papananta ako nanang. Ijay ayan ni Kaka Islaw. Kaya't natakano ang makasarita. Apay ka no, nanang. May papan ka di iti utang tayo kan ko, na? Ay sigurado
Ti kayat na, duhata makasarita na. Iso apasensya kan anak ko, numasapol akadwaan nak. Awan anyaman na nanang. Rumbeng la mapanta. Tanakababain no saan takit din apat gantikid daw ti tao ang nakautangan tayo. Nanang, adda bayar ko iti solar kan balay tayo. Iso nga mayak dito balayo, tamasapol apagsaritaan tayo ti amin. Tapno bayadan ng jay bayar ko ti solar kan balay. Ha? Ay, pasensya kan anak ko. Ngem saan kon nga ilako daytoy solar kan balay. Anya? Ne, kasano ang mabayadan tayo ni Mang Islaw nga, no saan yung nga ilako daytoy solar kan balay? Nakisarita akken ni Islaw anak ko, nga ikan na kami iti pawayway. Taawan ti sidadaan a pangalaan may iti pagbayad. Ha? Ti kunana, magudwalaengen ti matgadan ti napanawan day di amam atalon. Tamapan ken kuana ti kagudwa, aging ga amabayadan amin anautang ko ken kuana. Anya? Ne, apay ngay akasta ti kayat ni Mang Islaw? Tulong nalakanon kada tayo, anak ko. Tanasingad damot nga aggayam iti day di amayo. Iso asaan tayon nga ilako ti solar ken balay. Anyan, Cherry. Kwarta lang arudan. Ang napukaw pa'y. Unyam, sapay ni namnamak abumaknang tan. Saan laday ta, Cherry? Anda pa'y sa balya parikaw. Ha? Anya day ta, Jose? Maluglugi ka no ti pagtrabahwak. Iso ang nagkisay na iti trabador. Kat may saka dagiti na ikat. Anya? Impagarup ko iti damaw. No, okay lang ta makakwarta tamat iti dakkel. No mailakon ti solar ken balay. Ang, saan mo't gayam? Ayan yan. Una yan. Sapay na ibusan ti kwarta naliksab ko ang naggapo iti abuloy day di tatang. Nakarmatan sa amot tan bakit? Huston sa jay kunada. Ano agom ka? Ado ti mapukaw ken ka? Jose? Karman sa dayto yun, Cherry. Ngamen, sana may parbang tararamidin ta. Nang runa, kat kwarta pa iti ama mapimusay jay naguman ta. No karma daytoy anapasamak ka data. Rumbang lang arod nga agnakam Jose. Ijantan ti agaramid iti saan anasayaat. Ijantan ti agbalin nga agom. Una, Cherry. Saan arumbang nga aguman ta ti saan ta matakukwa? Kastala ti biyag. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. No agom ka at ado ti mapukaw ken ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!